Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Медводз висьталам, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы, кодкӧд ме тӧдмӧда сёрӧнджык. А верманныд и телефоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс WhatsApp пыр. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтіс Людмила Пономарёва, «Экология — новая жизнь» автономнӧй некоммерческӧй котырын уджалысь, волонтёр. Видза оланныд, Людмила. Видза оланныд. Людмила, вай заводитам миянлысь талунъя сёрнисӧ сысянь, кыдзи ті асьныд веськалінныд тайӧ котырас, мыйсянь тіян уджыс заводитчис, кыдзи ті заводитінныд асьныд медводз торйӧн чукӧртны мусор, отходъяс. Чукӧртны. Ме ачым заводиті чукӧртны и торйӧдны во кык сайын, наверное. А ставыс заводитчис, мый ме ачым заводиті думайтны, мый колӧ отсавны миянлы Вӧрмулы. И тӧдмасим зэв бур йӧзкӧд, и коді меным отсалісны, коді мен кыдз направитісны менӧ, и с этого и ме вот заводиті торйӧдны ставсӧ. И век ӧні вот ветлӧдла, да, торйӧда ставсӧ. А кыдзи эськӧ вот обычнӧй патераын, карса патераын, вот тайӧ уджсӧ лӧсьӧдны, да, сійӧ кор торйӧн тэ чукӧртан мусорсӧ, да, отходъяссӧ. Сэн жӧ колӧ уна ведра, да, шуам, талы стеклӧлы торйӧдла, пластиклы, бумагалы. Кыдзи тіян гортаныд тайӧ ставыс организуйтӧма? Ме ачым ола карса патераын. И менам тоже места абу зэв уна. И менам выйым кладовка патераын. И менам сэні сулалӧны нёль куд. Ӧтиас бумага, и вот мӧд кудъяс менам колькулысь, и сэні сэсся стеклӧ, но и, ну, и сэні мукӧд посни лӧп-ёгыс. Вот, ме ёнасӧ ог чукӧрт, медым эз вӧв зэв уна лӧп-ёгыс гортын. Вот. Ме вот выйым проходитӧны акцияяс сӧстӧм суббота. И вот мед уна йӧз-ёгыс оз чукӧрмы, ме пыр и нуа сэтчӧ. А йӧзыс ӧд, наверно, гашкӧ, татшӧм акцияяс йылысь унаӧн оз тӧдны. Кыдзи вот, кор тайӧ акцияясыс мунӧны сӧстӧм суббота, чистая субботаыс, кодъяс и организуйтӧны эськӧ тайӧ вот уджсӧ? Да, выйым сэтшӧм акция сӧстӧм суббота. Сійӧ мунӧ через субботу. Вот, оз быд суббота. Вот. И сійӧ миянлӧн мунӧ Дырнӧс улича вылын. Вот, сэтчӧ позьӧ мунны, вайны, мый ті гортад чукӧртанныд. Вот. Тіян ещӧ эм пӧ сэтшӧм такси, экотакси, экотакси, да. Если вот, например, пӧрысь йӧз или коді оз вермы, потому что всё-таки Дырнӧс сійӧ ылын, но да, бокын карысьыс. Бокын, да. И мукӧдъясыс оз вермыны вайнысӧ асьныс, и поднад ылын колӧ мунны, и выйым экотакси, позьӧ звӧнитны, и адрессӧ висьталан, кытчӧ колӧ локны, и найӧ локтасны, босьтасны и нуасны ставсӧ. А вай эськӧ сёрнитыштам сідзкӧ сы йылысь ещӧ, кыдзи колӧ заводитны вот тайӧ став отходъяссӧ сортируйтны. Сійӧ жӧ, например, пластик юксьӧ тоже, пластикыс юксьӧ ачыс ещӧ на классъяс кузя, да, вот сійӧ, например. Да. Вот пластикыс выйым чорыд, выйым небыд пластик. И медым сійӧ кыдзи, но, тӧдны, кыдзи торйӧдны, быд пачка улын выйым маркировка. Сэтшӧм треугольничек, сэні гижӧма либӧ буква, либӧ цифра. И вот сійӧ цифра кузяс и буква сійӧ торйӧдан. А сэсся, если кӧ он тӧд, кытчӧ мый, та сідзжӧ локтан на экосубботу, и сэні ставсӧ висьталасны, кытчӧ мый, кутшӧм кудйӧ колӧ пуктыны. А эм сэтшӧм пластик, кодӧс оз позь некытчӧ пуктыны, шуам, сложнӧй пластик, вот сэтшӧм понятие, например, кодӧс оз перерабатывайтны. Сэтшӧм пластикыс эм жӧ миян? Выйым, да. Выйым, да? Да. А ещӧ сэтшӧм юалӧм. Вот бакъяс миян сулалӧны йӧръясын, да? Сэтчӧ колӧ оз нуны эськӧ став отходъяссӧ? Или йӧзыс вот зэв тшӧкыда чайтӧны, мый сэтчӧ бакъясас быттьӧкӧ найӧ торйӧн ваяласны сійӧ став мусорсӧ, да, лӧп-ёгсӧ, а сэсся сійӧ бакъясысь чукӧртасны и ӧтилаӧ нуасны. Збыль тайӧ тадзи или абу эськӧ? Но вот ме ачым дыр нин ола карын, но ме карса олысь ӧні последньӧй восӧ, да. Кыдз ме видзӧда, вот сійӧ бакъяссӧ ме казьта да ёна оз нуны кытчӧкӧ, куш ставыс сійӧ тыр. И кыдз ме чайта, сэні, например, вот бакыс сулалӧ картон, да, вот гижӧма. Сэтчӧ оз сӧмын картон сюйны, кыдз ме чайта. И лучше медым, но, медым тӧдны, мый именно сійӧ мунас на сортировку лӧп-ёгыс, то сійӧ колӧ, ну, также чукӧртны гортад, и вот нуны на тайӧ мероприятие вылас, да. И сійӧ нин мӧдан ачыд тӧдны, мый сійӧ мунас кытчӧ колӧ, а не общӧй свалка вылӧ, кыдзи мукӧдыс, унджык йӧзыс думайтӧны. Но вот сэсся йӧзыс чукӧртісны сійӧ мусорсӧ, торйӧдлісны ставсӧ, вайисны сэтчӧ, да, мыйкӧ, кыдзи база вылӧ, да, тіян. Сэтысь кытчӧ сійӧ мусорыс мунӧ водзӧ? Ну, так, миянлӧн карын выйым «Монди», сійӧ босьтӧ бумага. «Комитэк» зэв ыджыд тоже предприятие, сійӧ ёнджыкасӧ, ну, босьтӧ пластик. Ну, найӧ кӧ вот сэсся сыысь вӧчӧны джодж пыш-кышӧдъяс, вот линолеум, сэн вӧчӧма покрытиеяссӧ карын. Но и выйым сідзжӧ дзоля, ну, компанияяс, коді чукӧртӧны и остальнӧй, ну. Ставыс инасьӧ, да? Ставсӧ мый вайӧны, ставыс инасьӧ, да. Потому что, ну, реально мукӧдыс думайтӧны, мый, а мый ме мӧда тайӧ ставсӧ торйӧдны, чукӧртны, всё равно ӧти ставыс мусор вылӧ мунас, и мый сійӧ. А вот колӧ тӧдны, мый ті чукӧртанныд, сійӧ сэтчӧ и мунӧ, бумага мунӧ, бумага сортируйтӧны, пластик пластикӧ, и сідзи. Уджыс ӧні паськалӧ, да, сідзи? Уджыс паськалӧ, да. То миян медводдза юалӧмъяс воӧны. А кытчӧ позьӧ сдайтны важ батарейкаяс, Дырносын оз принимайтны субӧтаясӧ? Кодкӧ тайӧ гижӧ. Да. Выйымӧсь сэтшӧм бакъяс, вот, оранжевӧй цвета бакъяс. Вот сійӧ сэтчӧ став батарейка, коді чукӧрмӧ, нуанныд, и сійӧ сэтысь вот нусьӧ, но кытчӧ колӧ, сійӧ мунӧ сэтчӧ на производство, вот сійӧ. Сійӧ бакъясысь. Сійӧ бакъясысь, да. Кытчӧкӧ, а миян вот, шуам, йӧрын вӧлі сэтшӧм сулалӧ да вӧлі баксӧ сійӧ жугӧдӧмаӧсь, и став батарейкаыс муас пырӧма. Сэсся сійӧ, наверно, ог тӧд, перъялісны эз сійӧ мусьыс сэтшӧм сійӧ батарейкасӧ. Но колӧ, наверно, перйыны, потому что сійӧ зэв лёк. А вот сэтшӧм ещӧ юалӧм, а став вообще отходысӧ перерабатывайтчӧ? Эм абу сэтшӧм отходъяс, кодъяс, гашкӧ, оз позь перерабатывайтны? Даже ёнджыкасӧ, но выйым на, ёнджыкасӧ даже ог и тӧд, как бы. Мен сэтшӧм ёна лёк отходъясыс абуӧсь, да. Но сійӧ жӧ, шуам, кофе стаканчикъяс, да? Сійӧс оз позь переработайтны. Сійӧ зэв сэтшӧм сложнӧй, но кыдз ме чайта, если вот абу, но оз перерабатывайтчы, то колӧ сійӧ вот предприятие, организацияясыслы думыштны для, но мый, вот колӧ стаканчикъяссӧ вежны на перерабатываемые. А, бумажнӧй, гашкӧ, стаканчик. Бумажнӧй вылӧ, да. Да, вот вылӧджык. Плотнӧй картон вылӧ, например. Да, и ещӧ вот сэтшӧм мӧвп, кыдз бы шуӧны, мый вот татшӧм торйӧн чукӧртӧмыс быттьӧкӧ ёна проблемасӧ оз решайт, потому что мусорыс зэв уна, да, миян. Колӧ мортыслы ассьыс мировоззрениесӧ кыдзкӧ, мусор дорас отношениесӧ, вообще эмбур дорас отношениесӧ вежны, колӧ сійӧ жӧ бумажнӧй пакетъясӧн, вурӧм пакетъясӧн пользуйтчыны. Ті асьныд пользуйтчанныд сэтшӧм пакетъясӧн, мешӧкъясӧн магазинад кор ветланныд? Да, ми это, ньӧби магазинысь специальнӧй сумка. Вот, коді перерабатывайтчӧ, куш сійӧн ӧти сумканас и ветлӧдла. Ме вот пакетъяс, коді вот магазинас вузасьӧны, ме сійӧ ог ньӧбав. И йӧзсӧ тоже кора, медым этшаджык ньӧбалӧны пакетъяс. Если вот, например, фрукт, кутшӧмкӧ, например, картошка ли мый ньӧбны магазинысь, мед аскӧдыс босьтӧны тоже кутшӧмкӧ пакет, но дзоляник, мед эз магазинсьыс ньӧбавны. Сійӧн карӧны этшаджык мусорсӧ, и сійӧ бурджык для, ну, вӧр-валы. Вӧр-ваыслы, да. Ага, миян то бара комментарий воис. А салютъяс тайӧ экологиялы лёк, мыйла? Салютъяс, да, код салютъяс экологиялы, да, сійӧ лёк. Сійӧ ӧти боксяньыс сійӧ мича, но видзӧдан даже, мичаник салютъяс. Но мӧдӧр боксяньыс сійӧ лёк лэбачьяслы, сійӧ, ну, сійӧ став вот, коді салютсьыс кольӧ, там, тшыныс да мый да, вот, сійӧ для, лэбачьяслы лёк. Понъяс полӧны, да? Понъяс, о, да, понъяс, да. Но и асьсӧ, наверно, упаковкаяссӧ сійӧ салют бӧрас кыдзкӧ ведь тоже колӧ торйӧн кыдзкӧ инавны. Коді вот упаковкаясыс кольӧны. Да, сійӧ тоже колӧ аскӧдыд босьтны, а то тоже казявлывла салютсӧ карасны и кӧрӧ кудсӧ сэтчӧ колясны. Колӧ тоже вот сійӧ босьтны. А миян Сыктывкарын кыдзкӧ, шуам, косметика иналӧн оз, шуам, вот ми нывъяс тӧдам, тушь пользуйтчим, колис, пудраӧн пользуйтчим, бырис, колис. Сэтшӧм вот упаковкаяссӧ кыдзкӧ позьӧ инавны миян Сыктывкарын? Косметикаысь, шуам. Сыктывкарын пока оз на сійӧ принимайтны. Вот. Ещӧ этикеткаяс кузя, ме тӧда, мый этикеткаяс колӧ пыр кульны, кор тэ сдайтан. А, сійӧ, да. Этикеткаяс и пыр колӧ мыськавны, шуам, йӧл пакетъяс, да? Мыйла сійӧ колӧ? Но сійӧ вот колӧ быть мыськыны, и если йӧв пакетыс коді тетрапак, сійӧ колӧ крышка, ну, коді пробкаыс, и банкаыс, сійӧ колӧ отдельнӧ ставсӧ. Крышкасӧ ӧти кудйӧ, йӧв бутылкасӧ мӧд кудйӧ. Вот. И колӧ мыськыны, сійӧ кор заводас заводитӧны перебирайтны, вот. Сэні специальнӧй сэтшӧм лента мунӧ, кытчӧ сійӧ кисьтӧны, но, например, вот вайӧны сэтчӧ да ыджыд мешӧкӧн сэтчӧ кисьтӧны, сійӧ сэні перерабатывайтчӧ. Если кӧ банка сійӧ няйт, то сійӧ вермас сувтӧдны став производствосӧ. Вот. Ставсӧ жугӧдны вермас. Ставсӧ вермас жугӧдны. Но ставнысӧ мыськӧны сійӧ пакетъяссӧ. Ті асьныд мыськаланныд жӧ? Мыськала, да. Ага. А ті асьныд сэтшӧм сійӧ производство вылас веськавлінныд, эн? Ой, ме ачым эг веськав. Эн на ветлӧй, да, он тӧдӧ, кыдзи сійӧ ставыс уджыс мунӧ. Ага. Тані бара то вопрос, юалӧм воис. Ни ӧти кольквиж рӧма бак карын ӧні абу батарейка да аккумуляторъяслы. Мыйла? Но ті, наверно, та йылысь он тӧдӧ, или тӧданныд? Да, ме та йылысь. Выйым, кыдз ме тӧда, лентаын выйым сулалӧ бак, сэні батарейкаяссӧ принимайтӧны. Вот. А керка йӧръясын, наверно, абу. Керка йӧрын сулаліс коркӧ, но ӧні абу жӧ, уберитісны. Мыйлакӧ йӧръясысь уберитісны. Сӧмын, наверно, вузасянінъясысь позьӧ казявны. Да, да, да. Сэсь, наверно, улич вывсьыс уберитісны, мый сэн, гашкӧ, жугӧдлӧны. Да, да, сійӧ жуглӧны, сэсся оз вовремя нуны сэтысь, бакъясыс тырӧмаӧсь, ставыс ортсӧ петӧ. Ну, потому что ме сійӧ ачым сэтшӧм серпассӧ аддзылі. Ага. А вот пуысь вӧчӧмторъяс примитӧны оз миян кытӧнкӧ? Вот шуам, мыйкӧ пуысь колис, кодӧс, например, сотны некӧні. Он тӧдан. Оз сійӧ. Оз, пусьыс миян оз примитӧ. Кыдз ме вот ветлі экоцентрас, сійӧ пусьыс оз принимайтны. Но кыдз ме думайта, вот сійӧ тоже, если кӧ, например, патераа тіянлӧн чукӧрмис мыйкӧ пусьыс, то сійӧ сідзжӧ чукӧртны и, наверно, тӧдсаяс кӧнкӧ сиктын ли кӧні выйым позьӧ сотны. Да, дачавлӧн. Да, сідзжӧ, например, майскӧй шойччан лунъяс вылас мунан шойччыны, вот сотны мед костёр карны сійӧ жӧ. Ну. А вот сиктъясын, вай бергӧдчылам сиктъяс дорӧ, карын гӧгӧрвоана, да, миян тані позьӧ быдлаын чукӧртны, нуны, да. А вот сиктъясын татшӧм пунктъясыс эмӧсь, абу? Гашкӧ, райцентръясын эмӧсь сӧмын, вот Кулӧмдінын, ме тӧда, ещӧ кытӧнкӧ эм абу сэтшӧм. Кулӧмдінын, Ижмаын тоже. Ижмаын. Ну да, сійӧ сӧмын вот райцентрас, а коді матын сиктъясыс сійӧ жӧ районас. Но сиктъясад ведь сійӧ позьӧ унджыксӧ сотны. Ну да, пачын ли кӧнкӧ кӧстерын, да, да, сійӧ позьӧ сотны. Унджыкыс сійӧ сэні ачыс мунӧ. А вот тоже, например, вот йӧв бутылкатӧ сійӧ жӧ магазинсьыс ньӧбалӧны ӧні зэв унаӧн. Вот. Сідзжӧ чукӧртны и, например, магазинас локтӧ карысь машина, вайӧ товарсӧ, и мед йӧзыс чукӧртасны ставӧн ӧти, но, например, шуам, средаӧ локтӧ машинаыс, йӧзыс сэтчӧ сиктсьыс, коді чукӧртӧ, ваясны сэтчӧ, машинаыс локтӧ, товарсӧ найӧ сэтчӧ кольӧны, а аскӧдыс босьтӧны мусорсӧ и нуӧны карӧ, и татчӧ и сдайтӧны сэні, коді производствоясыс босьтӧны. Ну да, тайӧ сэтшӧм бур бы вӧлі решение, да, петан туйыс татшӧм позис бы аддзыны, да? Ага. А ті асьныд эськӧ, вот кык во нин, шуам, тайӧн занимайтчан, кодӧскӧ вайӧдінныд ӧні нин, вот, асланыд уджӧ? Велӧдінныд ӧні торйӧн чукӧртны мусор? И вообще, мортсӧ колӧ оз-ӧ велӧдны тайӧ, или сійӧ ачыс велалас? Но кыдз ме чайта, мортыс должен ассяньыс заводитны. Но вот ме вот ассьым тӧдсаясӧс тоже кора, но зэв унаӧн, коді оз кӧсйыны, найӧ оз гӧгӧрвоны, мыйла тайӧ колӧ. Вот. Найӧ чайтӧны, мый ӧтилаӧ мунас и всё. Вот. Мый сійӧ, говорит, мый сійӧ чукӧртан, стеклӧ, картон, мый сійӧ, типа, ставсӧ сэсся ӧти бакӧ сюясны и нуасны. Вот. Но группа ВКонтактеын выйым группа, «Новая экология, новая жизнь» YouTube канал. Если кӧ коді думайтӧ, мый сійӧ ӧти йылӧ мунӧ ставыс, мед видзӧдлӧны. Ага, и кутшӧм удж нуӧдӧ. И кутшӧм удж ыджыд. Вот, карсьӧ, и оз ӧти йылӧ мун, а ставыс. Да, ми та йылысь сёрнитам на, а ӧні ми кежалам реклама вылӧ. Ме казьтышта, ті верман сетны ВКонтакте «Юрган» лист бокын ассьыныд юалӧмъяс миянлы гӧсьтлы. Телеэкран вылын эм QR-код, ті верман дінны сы вылӧ телепоннад, петны ВКонтакте лист бок вылӧ да гижны. Таысь кындзи миян эм WhatsApp номер, сы отсӧгӧн тшӧтш жӧ позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс. А ми водзӧ нуӧдам сёрни. Вот, Людмила, миянлы то воис юалӧм Ульяна Модяновасянь. Уна кад босьтӧ отходъяс сортируйтӧм? Вот тіянлы аслым уна кадыс сійӧ босьтӧ? Или тіян сійӧ ӧні велалӧма нин да? Менам велалӧма да, менам вот йӧвыс банка помасяс, ме и пукта кудъяс. И ёнасӧ кадсӧ сы вылӧ ог коль. Менам сійӧ ачыс нин киӧ сэтчӧ пырӧ, вот тайӧ видзӧдла, ой, тайӧ сэтчӧ, тайӧ кудъяс, кабала тайӧ кудъяс, коль кӧрӧбка тайӧ кудъяс. А волонтёралнысӧ кадыс? Ті жӧ волонтёраланныд ещӧ на. Ну да. Сійӧ уна босьтӧ кадыс, кадсӧ. Но вот акцияыс мунӧ 11 чассянь, 11 чассянь и до 15:00. Но, 3 часӧдз, да? 3 часӧдз. Ну вот сэні, кыдз ме казяла, тоже быд экосуббота йӧзыс унджык и унджык локтӧны, тайӧ мен зэв ёна кажитчӧ. Вот. И, ну да, сэні хотя и сьӧкыд ӧти боксяньыс, но мӧд боксяньыс и кокни мый, но и кажитчӧ, мый йӧзыс зэв ёна старайтчӧны сійӧ, локтӧны сійӧ, ставсӧ видзӧдӧны мича, кытчӧ мыйысь вуйны, мед оз сэні мӧдлаӧ кытчӧкӧ пуктыны, да. Ага. Вот. И тайӧ зэв бура кажитчӧ мен волонтёрскӧй. И сэні ті кытчӧ чукӧртанныд, ыджыд сэтшӧм бакъясӧ или кытчӧ? Да, да, сэні ыджыд тоже, ну, мешӧк, мукӧд 16, вот, и сэні ставыс гижӧма, вот, локтан сэні, например, куд вылас бумага, например, и вот сэні гижӧма маркировкаыс. А маркировкасӧ, кыдз ме нин водзджык шуи, сійӧ позьӧ видзӧдлыны там банка увсьыс или сійӧ кӧнкӧ всё равно сійӧ выйым, да, кӧрӧб, но ёнджыкасӧ гижӧны кӧрӧб улас. Сійӧ колӧ тӧдны на, да, мед не сэтчӧ кытчӧкӧ не мӧдлаӧ шыбитны. Но если кӧ, например, мортыс локтіс первой раз акция вылас, то сэні, кыдзи ме волонтёр, если что, ми сэні подскажитам, кытчӧ отсалам да кытчӧ пуктыны мый. Вот. Ну. А Эжваын ведь тоже эм сэтшӧм пункт, кытӧні принимайтӧны, да, тайӧ ставсӧ? Эжваын, да, да. Ме сійӧ, ну, нывкасӧ зэв бура тӧда. Сійӧ восьтіс сэтчӧ тоже сэтшӧм пункт Дзӧлӧнджи. Тоже сэні сулалӧны куно бакъяс. Вот, и тоже сэні ставыс, кыдзи миянлӧн тані центрас, быд бакын асланыс сортировка, и сійӧ тоже нуӧны сэсся производствояс вылас сдавайтӧны. А вообще тайӧ став уджсӧ организуйтнысӧ сьӧкыд абу? Вот, например, ме вот решита тоже сэтшӧм пункт восьтыны, мыйсянь колӧ заводитны, сьӧкыд абу тайӧ вообще ставсӧ организуйтнысӧ тіян? Ну, ті серти. Конечно, сьӧкыд. Вот. Но помещение сійӧ восьтан, вот, сійӧ сэтчӧ сійӧ жӧ бакъясыс колӧны. Вот, без поддержки ёнасӧ, думайта, ӧтнад нинӧм он кар. И коді вот миянлӧн тайӧ организаторъяс, «Экология — новая жизнь», ме найӧс зэв ёна аттьӧала, мый найӧ тайӧ восьтісны, мый найӧ тайӧ продвигайтӧны, вот. И И уджыс тіян мунӧ. Уджыс мунӧ. А волонтёръяс тіянлы колӧны оз? Волонтёрыд миянлы зэв ёна колӧ. Так ме тіянӧс приглашайта, ставӧс кора экосуббота вылӧ отсавны. Вот. Зэв уна, да. Ме кыдзи тоже шуи нин, йӧзыс быд суббота волӧны унджык и унджык. Он удит, мукӧдъясыс, кыдз ме тоже шуи, локтӧны первой раз, оз тӧдны, кытчӧ мый пуктыны. И став бӧрся он удит. Сідзкӧ, сэтшӧм йӧзыс пыр тіянлы колӧны. Да, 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 пыр колӧны. Киэс, да? А миян то бара юалӧмъяс воӧны. А шыбласъяс сдайтан да деньга пӧ сетасны? Или сійӧ бесплатно? Да, сійӧ мыйта вот чукӧртӧны, сійӧ нуӧны, и сійӧ, да, деньга сетӧны. А мыйысь сійӧ, кыдзи артмӧ, мыйысь мынтысьӧны? Килограммысь или унджык пластикӧ сдайтан, унджык? Кыдз ме тӧда, килограммъясӧн. Килограммъясӧн, да? Да. А ыджыд сьӧмыс абу? Гашкӧ, йӧзсӧ кыдзкӧ тайӧ сьӧм сетӧмыс ышӧдас сдайтны. Ну да, сэні сьӧмсӧ сетӧны, сэні тоже позьӧ тӧдмавны, кымын кыдзи сулалӧ. А бара юалӧм то: выль вося коз пу бурджык керыштны али пластикысь ньӧбны, мыйысь унджык вредыс? Зэв интереснӧй вопрос. Но кыдз ме чайта, лучше, наверное, вӧрысь. Вӧрысь, да? Да. Сійӧ потому что сідзжӧ позьӧ, вот, например, новый колис Выль воыс, вот, сійӧ так сідзжӧ позьӧ нуны сэтчӧ экоцентрас, вот вӧлі тоже акция Выль во бӧрас. Вот, и сійӧ тоже нуӧны там быдсяма производствояс вылас, например, ёлкасьыс карӧны кутшӧмкӧ чачаяс тоже быдсямасӧ. Вот. А вот кыдзкӧ позьӧ оз велӧдчыны, шуам, лоны вот экологӧн, да, вот мортӧн, коді торйӧн чукӧртӧ мусорсӧ. Вот кытӧнкӧ тайӧ позьӧ оз велӧдчыны, кутшӧмкӧ, гашкӧ, экоурокъяс мунӧны, челядьӧс велӧдӧны, гашкӧ, ті асьныд кытӧнкӧ участвуйтлінныд, эн на? Ме вот сэтшӧмъясас ог участвуйт, но тӧда, мый выйымӧсь вот тоже сійӧ коді организаторъясыс миянлӧн «Экология — новая жизнь», найӧ, ну, став, кыдз, ну, челядьясыскӧд быд школаын, там, садикын, миян дорӧ СГУ-ӧ волісны, висьтавлісны ставсӧ тоже тайӧ кыдзи мый. И, ну, тоже бур и колӧ сійӧ, мед ёнджыкасӧ челядьсянь колӧ, наверно, заводитны, потому что если найӧс заинтересуйтан тайӧ уджас, то найӧ сэсся мунасны и мам-батьыслы ставсӧ висьталасны, и найӧ шуасны: вай чукӧртам, чукӧртам, а мый сэсся колӧ мам-батьыслы чукӧртны. Ну да, челядьтӧ позьӧ велӧдны и агитируйтны, и тайӧ. И налӧн синъясыс ӧзйӧны на, и, гашкӧ, сійӧ вот сэтшӧм урокъясыс, да, сійӧ зэв бур тор. Урокъяс буръяс, да. А вот тані ещӧ бара юалӧм миянлы воис Ирина Брыляковасянь. Бурджык босьтны йӧв пластикын али бумага упаковкаын? Йӧвсӧ пластикас миян вузавлӧны, пластиковӧй бутылкаясас. Вузавлӧны, да. Ме тӧда, мый кировсаяслӧн эм, да, сэтшӧм. И коді вот сэтшӧм йӧв, коді дыр вермӧ сулавны магазин, но, лавкаын, да. Бурджык эськӧ бумагаыс или пластиксӧ? Или и сійӧ, и сійӧ позьӧ бӧрын сдайтны? Но сійӧ мый пластиковӧй, но кыдз ӧні йӧвсӧ довлӧ кык пачкаӧн пластиковӧй, и вот сійӧ коді картоннӧйыс. И позьӧ и сійӧ, и сійӧ ньӧбны. Но сійӧ мый ӧтиыс, мый мӧдыс, сійӧ ставыс перерабатывайтчӧ. Вот. Но лучше ньӧбны, наверное, пластиковӧй, потому что сійӧ мыськан и позьӧ, ну, мӧдысь сійӧ босьтны, принимайтны. Вот. А вот биоразлагаемӧй пакетъяс йылысь кӧ сёрнитны. Водзын вӧлі шуӧны, мый сэтшӧм пакетъясыс, да, быттьӧкӧ зэв бур, сійӧ вот ӧдйӧ сісьмӧ, да, му пытшкас кытчӧкӧ мусорка вылӧ кӧ шыбитан сійӧ ставсӧ. А ӧні мӧдарӧн шуӧны, мый сійӧ, наоборот, даже кутшӧмкӧ вред вайӧ, да, вӧр-ваыслы, муыслы. Но ме та йылысь тоже кывлі. Вот. Но кыдз ме чайта, лучше сэтшӧм пакетъяснас ёна не пользуйтчыны. Босьтны вот кыдзи ме кара. Просто сумка матерчатӧй, вот. И сійӧн кутшӧм ӧти пакетнас быдлаӧ ветлӧдлыны и бур, и полезно. А вот чекъяс, шуам, магазин чекъяс. Водзын ӧд вӧлі оз принимайтны сійӧ чекъяссӧ. Сы вӧсна мый сэн кутшӧмкӧ торъя краскаӧн, да, гижӧма чекъяслас. Ӧні миян кытӧнкӧ сэтшӧм чекъяссӧ принимайтӧны оз? Принимайтӧны, да, тоже сійӧ экоцентрас, коді дырнас, улича вылын сэн тоже принимайтӧны, но чекъясыс ӧні выйым ӧти сэтшӧм зэв бур тор. Чекъяссӧ колӧ вайны, оз абу нюклясьӧмаӧсь, вот, а медым вӧлі веськыд чекыс, потому что сійӧ тоже, кор нуасны на переработку, сійӧ тоже зэв ыджыд роль ворсӧ. Сійӧн. А зубнӧй щёткаяс принимайтӧны? Зубнӧй, да, ӧні тоже. Мый ӧні заводитісны вообще принимайтны? Мый водзын вӧлі оз принимайтны, а ӧні вот позьӧ сдайтны, гашкӧ, видзӧдысьяслы сійӧ интереснӧ жӧ лоӧ. Ну вот сійӧ жӧ чекъяссӧ вӧлі оз босьтны, зубнӧй щёткаяссӧ вӧлі оз жӧ босьтны, ӧні сійӧ ставсӧ босьтӧны. А ещӧ мыйкӧ? Или сідзи он вспомнитӧй сразу? Сійӧ ог, да, ог. А дискъяс, гашкӧ, кутшӧмкӧ? Дискъяс сійӧ тоже босьтӧны, да, принимайтӧны сійӧ центрас миянлӧн. Так. Дерт, вот тадзи чукӧртӧмӧн лӧп-ёг ставсьыс, гашкӧ, он мыйкӧ кер. А вот мусоросжигательнӧй заводъяс кузя кӧ сёрнитны, сійӧ вообще колӧ ни оз миян? Потому что тадзи чукӧртӧмнас, дерт, ыджыд объёмъяссӧ он вермы чукӧртны, а вот сэтшӧм заводъясыс найӧ уна вермасны сотны мусорсӧ. Сійӧ вот бур или абу, шуам, Европаын сэтшӧм заводъяс эмӧсь, кодъяс, но, быттьӧкӧ, ёна вредсӧ экологияыслы оз вайны. Миян сэтшӧмъяссӧ позьӧ строитны тіян серти эськӧ? Позьӧ строитны сійӧ заводсӧ, но медым сійӧ эз вӧв матын сиктъяскӧд, каръяскӧд, медым тоже сӧстӧм воздухсӧ миянсьымлысь эз няйтӧсьтны. Вот. А вот эм сэтшӧм материалъяс, гашкӧ, кодъясӧс вот суйӧр сайын принимайтӧны, да, миян татӧні, Россияас оз на. Сы кузя мыйкӧ Кывлін тэнӧ. Эг кывлы сэтшӧм торъяссӧ. Но кыдз ме чайта, да. Он тӧдӧй, да? Ог тӧд, да. Ага. Вот, так, код тані вот гижӧмаӧсь бара нин, так, Таня Павлина гижӧ: «Аттьӧ, бур удж вӧчанныд». Арина Сажина гижӧ: «Ребята, вы молодцы». Вот татшӧм кывъяссӧ ті часто кыланныд? Да, кылам, да. Ага. Тоже ме зэв рад и аттьӧала, ещё раз шуа, мый миянлы татшӧм йӧз выйымӧсь, коді восьтісны. Вот. Аддзисны, ну, ассьыныс вермӧмсӧ, но. Йӧзсӧ ӧні корӧны сэтчӧ, вот тоже, кыдз шуи, выйым группа Контактын, YouTube каналын. Вот. Ӧні ёнджыкасӧ эд даже, ну, бабъяс, сійӧ жӧ дедъясыс миянлӧн ӧні нин тоже Контактын пукалӧны. И найӧ весиг торйӧдӧны, да? И найӧ весиг торйӧдӧны, и вот тоже колӧ просвещайтны, и телевизор пыр колӧ просвещайтны, и вот интернет пыр, мед гӧгӧрбоксӧ висьталісны, мед йӧзыс гӧгӧрвоисны, мый кутшӧм тайӧ удж карсьӧ, во-первых, во-вторых, мый тайӧ колӧ миянлы, вӧр мулы. Асьныд кутшӧмкӧ агитационнӧй удж нуӧданныд он лично асьныд, гашкӧ, кытӧнкӧ Контактын асланыд страница вылын? Или кор сиктӧ ветланныд мам-бать дорад, сэні, гашкӧ, кодкӧдкӧ сёрнитанныд, вот та кузя асланыд кутшӧмкӧ, асьныд кутшӧмкӧ пай ті пуктанныд вот тайӧ уджас личнӧй? Но вот ме ачым тӧдсаясӧс кора сэтчӧ, висьтала налы, кыдзи мый колӧ, но, мыйсянь колӧ заводитны, вот. Висьтала, кытчӧ сійӧ мунӧ, мый оз мун тайӧ ӧти свалка вылӧ. Да, сійӧ колӧ медводз висьтавны, мый тайӧ оз мун ставыс ӧти свалка вылӧ, тайӧ ставыс збыльысь збыльысь торйӧдчӧ, мунӧ и перерабатывайтчӧ, и сыысь карсьӧ, но, выль кутшӧмкӧ предмет. Вот. Ну да, ме, но, интернетас ме ёнасӧ ог нуӧд, но вот ме Контактын подписана наянлӧн группа вылас, сэні мукӧд записьяссӧ, кодӧс найӧ, например, но, кор найӧ приглашайтӧны суббота вылӧ, но, эко-суббота вылас, сэні историяс выкладывайтӧны, мый вот 11 чассянь сэки та, сэки та лоӧ. Ме сэк куш тоже аслам Инстаграмын, Контактын тоже куш пукта, мед, если йӧзыс тӧдісны, мед йӧзыс тӧдісны, коді ме дорын выйым. А гортаныд, то юалӧм бара, гортад бать-мамыд сортируйтӧны оз, велӧдін найӧс? Менам бать-мамыс абу. А, абу бать-мамыд, да. Ага. Но, гашкӧ, ёртъясыд вот. Ёртъяслы, да, ме вот висьтала, да, кыдз ме шуи тоже нин, оз найӧ кӧсйыны. Мыйла мен сійӧ колӧ? Но кыдзкӧ сідзкӧ колӧ тіянлы ёнджыка на уджавны, да? Да. Оз думайтны, мый если найӧ, но, ставыс лоӧ кыдзи, но, мый найӧ ӧти бакӧ мӧдас ставсӧ шыблавны, ставыс ӧтилаӧ мӧдас мунны, и миянлӧн тайӧ водзӧ вылӧ лёк лоӧ, та сійӧ жӧ миянлӧн челядьлы. Кыдзи найӧ мӧдасны вот овны, ми вот ставсӧ ӧні колям, да? Вот. И мый сэсся водзӧ лоӧ, ставыс лоас няйт, ставыс нинӧмӧн лоӧ лолавны, мусьыс, мый ми сёям, сійӧ ставыс лоӧ тоже лёк, ядовитӧй. Вот, потому что сійӧ жӧ пластикыс зэв дыр муас разлагайтчӧ. Вот. Колӧ заводитны ассяньыд, да? Ассянь. Сӧмын ассянь. Сӧмын ассянь колӧ заводитны. Людмила, зэв ыджыд аттьӧ, мый ті миян дорӧ волінныд, кадыс зэв ӧдйӧ лэбис. Ой, зэв ӧдйӧ, да. Зэв уна юалӧм тіянлы талун сетім. А ме казьтышта, миян студияӧ воліс «Экология. Новая жизнь» котырын уджалысь, волонтёр Людмила Пономарёва. Аски нин веськыд эфир вылӧ воас выль гӧсть. А миян эфир помасис, миян сэтчӧ тіянкӧд став бурсӧ.